Maing, komw pil sang. Ahpw komwi? Okay. Kalahngan en komwi. Sak, konot. Kitail pahn wiki ansou. A mwein e konehng pwehki kuloak me kitail pwakpwakih. Menseng, menseng. A kumwail ketin kupwure pwe I en uhd pak welian mehlel lien mwomwohdiso wet, utuht pohn olen mwomwohdiso wet. Oh wia tungoal sakaren misik pwehki soutar akan me mie. Ahpw I en kak dohwong nan kepwuko, a ei tungoal sakaradahn wahu me mieier nan tehnpaso, nan kaudoko, Kumwail ketin kupwure pwe I en kak dohwong nan ei tungoal wiliandi. Wiliandi mehlel mwomwohdiso keieu wiahki en mwomwohdiso kaping, pwehki pweidahn sapwellimatail doadoahk en rongamwahu me ketier patohier nan mwomwohdiso en Wapar, tepier aio kuloak 9 elep. Mwomwohdiso kapingki kupwur koaros me patehng doadoahk wet, kasalehdahr pweida en sapwellimatail rongamwahu en pahr wet. Pwehki ansou me kiht mwomwohdiso kamehlele me mie ansou me ohla, pwehki pwukoa, se kapingki pweidahn doadoahk. Kalahngan en kupwur koaros, pil menseng en rahnwet. Se patohwan me pahn mwein mehte ehk samwa, kahrehda tepel en menseng en rahnwet, dended sohte kareireila. Se patohwan me kaudok en aio, tepin kaudok me tohto, keriau ekis keidi, kesiluh pil ekis keidi sang, kapahieu keidi sang douluhl. Eri, menseng en rahnwet se patohwan me kakete sohte. Eri kalahngan en Kauno doadoahk nan mwomwohdiso en Wapar, a ih me sansal menseng en rahnwet. Wiliandi mwomwohdiso oh peki mahkki wasa koaros me sohte itar mehlel sang nan doadoahk en aio oh lel menseng en rahnwet. Dahme dierek rahnwet, ih me karuwaru. Pwe se patohwan me sohte pweidi pwong, kahrehda se patohwan me kakete sohte pahn anahnepen kaunopadahn seken menseng en rahnwet. Pwe ma mie me pweidi, se pahn tepte kuku pwein 12, pwe se pahn kasik me tohto. Eri a sohte me kommoaldi nan mwomwohdiso, a ih me I pakairkihong mwomwohdiso, kitail pahn sohte kaunopada mehkot pwe pahn kakete sohte. Mwein kitail te oh kamidi rongamwahu me pahn kapwaiada kaudok en menseng. Eri kumwail ketin kupwure, dahme sansal pahn kupwuramwail, ih me keieu karuwaru, keieu kumwail pahn Ih emergency keieu mwadang men nan sidohwa. Ih pwoat keieu me ngehi doadoahk men oh karuwaru. Kahrehda se patohweite, a ih me dierek. Rice en pwoat ko, a ih me keieu. Patehng kisin keik mwein minit 30 lou. Pihl kan sohte lomwlomwur, kohpi kan ekis karakar, pil sohte nohn karakar douluhl. Eri wiliandi mwomwohdiso, tohn mwomwohdiso mehlel, sounkaweid en mwomwohdiso, wia tungoal sakar misik pahn mehlel. Iso, wasa ahi rongamwahu. Dahme dierek rahnwet, menseng en rahnwet, kitail kapingkihong Kauno. Pwe mehkoaros sang powe, dahme dierek, iei ih kupwuren Kauno. A ih kupwuren Kauno me kaweid mwomwohdiso, kumwail pahn doadoahngki pwoat ko pwe ih me mwadang, pwehki rongamwahu pahn mwadangete ketdahsang nan mwomwohdiso. A kalahngan wiliandi mwomwohdiso oh ih at tungoal kaping oh peki mahkki soutar akan me mie. Oh dahme mie, ih me I patohwan. Ekei pato nan template, ekei pato nan form, kanengen kan me soahngetail, wehwehki kupwuratail ehute, ihte kitail paliwar tohto, pokon tohto, ahpw lamalam ehute. A ih mwomwe, ih me se patohwan kasalehda menseng en rahnwet, me pokon tohto, ahpw lamalam ehu, kupwur ehute. A ih met kalahngan en kupwur koaros, oh dahme sansal, ih me I patohwan. Sohte se pil kolokol mwakelekel, kahrehda dahme komw inene komw pahn ketikihda, komw dehr pahn kesehdiong nan keluwet, pwe se pil kolokol mwakelekel. Komw nek kesehdiong ekis wasa nan lepidi en MMCK. Re nek pwukoahki kamwakel. A MMCM, soh. Se sohte pahn pwukoahki kamwakel. Kahrehda ngehi pahn ketikihda, patohwanda soahng koaros me komw inene. Kitail nek kamwakamwakel nan lepidi en MMCK. A kalahngan oh ma mie mehkot, a mwein pahn mweidehng en ehu, riau, a pwehki kuloak, a A ih me kitail pahn ketin pwak. Ana, kumwail pil, kitail mweidehngete sukuhl, mehn mwekimwekid. A soahng teikan kitail meleilei. Ana, ehu pahn sakarada sang President wiliandi mehlel MMCM pwon. Kalahngan en MC. Ngehi me patohwan adiada pwe ien patohwan iang patehng sakaradahn menseng wet. A mwowe I men wia ei tungoal kaping kaparopat pahn kupwuramwail me lohng Samatail Koht Lapalap pwehki kupwur mwahu me sansal ong kitail koaros aramas. Kitail kak iang sapwellimaniki tungoalenki kisehn sapwellime roson oh konehdi rahn kapw wet. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Isonahnken en wehin U, komw kupwure pwe I kin iang doadoahngki lokaiahn Pohnpei samwa ruh pohn sawi. Wasa U, lapalap akan oh koarusie. I kin, ansou me I tikitik iang, I kin iang rongamwahu. Oh I kin rong lepin kahsin Pohnpei, U sohte kin awih aramas. Eri, ih me mehn Pohnpei kin doadoahk karuwaru. Pwe U ni eh kin patohdo, sohte aramas kak kauhdi, ni eh kin pwurowei, pil sohte me kak kauhdi. A Pwuhk Sarawi e mahsanih me sohte me kin kauhdi Ngehn Sarawi. A ih me I patohwan pekihda ien kak iang patehng menseng wet. Nin duwen ei wia ladu nan MCM, I sohko, oh saik me ketin kupwure pwehki sohte pahn ei tungoal ansou ien kak duwehte met pwe ien kak weliandi ohpis en MMCM, me MMCM ketin kopwukoa pwehn apwahpwalih mwomwohdiso duwau en MMCM oh wia at tungoal de sapwellimat kaping ong mwomwohdiso kan me sawas oh kaunopadahn wasahn rongamwahu aio, oh pil leledo rahnwet, de menseng rahnwet, me mwomwohdiso en Wapar weliandihdi MMCM oh kasamwo kupwur kan. Kalahngan en kupwuren mwohn sapwako pwehki ar ketin ahng inentep me patohwan kupwur. A sansal pahn kupwuratail aio me Isonahnken me welianirahdo pwehki sounei me mwohn sap de Isipahu sapwellimaniki. Kalahngan en mwomwohdiso en Wapar pwehki amwail kasalehdahr kasamwahu me weliandi MMCM, me kasaramwahwih, kapwomwahwih, kamwahwih sapwellimatail rongamwahu en 2017. I patohwan me sawas en mwomwohdiso kan e sohte nohk idipek de laud nan pahr wet. A pwehki kahrepe, kaidehk pwehki sapwellimatail minimin wet e likiluwetala. I patohwan kamehlele me sapwellimatail minimin e mie kekehlailla ansou koaros. Kalahngan en kupwuren senior pastor en mwomwohdiso wet, me kaunen wasa kiset me kolokol mwomwohdiso wet sang nin tapio oh lel met. Kalahngan en senior kan en mwomwohdiso waluh kan me kapwaiadahr pekipek en MMCM me kitail ketin ehukipene nan meeting me patohwan wiawi en mwomwohdiso Noah. Sohte patoh me I kak patohwan diarada me pahn laudsang kalahngan en kupwuramwail. Kitail koaros mwahngih Pwuhk Sarawi. Kitail koaros pil kin ieiaski Pwuhk Sarawi. Kapai en Kauno en ketin ieiang kumwail pwehki loalopwoat oh mehlel me kumwail ketin kasalehiong Pohnpei ahpw mehlel MMCM pwehki minimin en Krais me kitail sapwellimaniki. Keimwsekala pwurodo nan ketido wet, ei tungoal kaping tohrohr pahn kupwuren Isonahnken Wasai, pwehki ma ketin welian kahlap ako oh iang patehng ansoun kaudok me apwal ong ieias de momour en kitail aramas. Met wia kasalepen kehlail en pwoson, de pwoson. Kalahngan en Iso ko, Nanleng, lih akan, ohl akan, oh kitail koaros me nantihong en kak pwourdahsang nan peht, se kansenamwahu, de nan materes, se kansenamwahu, pwehn poarpene oh kakehla emenemen ong nan pwoson wet. Kitail onowei, e saik imwisekla rongamwahu wet. Kumwail pahn kanaiehng ni amwail pahn ketiket kohwei pohn ahl akan. Pwe mie pahn kak wai kumwail, mie pahn kak olei kumwail, pwe kumwail en kak wetsang rongamwahu wet. Kumwail tengeteng. Pwuhk Sarawi mahsanih, tatiki me suwed ahpw tengeteng ni me mwahu. Eri, I pahn patohwan ih wasa kiset, pwe I de, oh sukada ehu patoh me pahn sohte konehng sapwellimatail ketido. Kalahngan en kupwur koaros, oh Kauno en ketin kasapahl kalahngan kan koaros me mie, oh ngoang kan koaros me mie, me sansal me kitail ehukipene menseng. Kalahngan. Kalahngan en President. Lepin sed, se kin weiriong uhk. Kahrehda sapwellimatail ketiket en menseng en rahnwet pahn mwotomwot, pwehki uhwo me pahn sapwung solahr me kitail pahn diar souwas oh soutuk, pwe ih lasing bottle ko. Kahrehda kitail pahn keimwsak oh I pahn patohwan luke wasaht chairman en kaminimin en Pohnpei UCCP, Pwon Lella Masliki. Iet. Kalahngan en MC, I pahn patohwan pahkaiso oh kapatahieng kitail koaros me iang patehng sapwellime ketido de ketido. Tiengki kapatapat sekeren kaping keipweni pahn kupwuren Samatail Nanleng, Kauno Koht, Kaun Lapalap. Ei tungoal sekeren pahn wauneki Iso Nahnken en wehin Nuh, patohwan pokehte ketiket en menseng. Wahu wet I tungoal en kihong soumesen sahpw wet. Pil patohwan wauneki sapwellimatail sounkaweid me patehng kitail. Wahu I pil tungoal en kihong President en Lopidi me sansal kaweid kan me President en Lopidi e tungoal en kihong minimin en MMCM. E pwung me kahrehda e pweida. Kalahngan en mehlel pil mwomwohdiso en Wapa. Mie lepin mahsen ieu me I kamehlele me mwomwohdiso wet de pwihn wet nannantihong pwe irail en kak patohwan welianda. Ahpw ni ohl me sermeni mwomwohdiso patohwan lepin sil. A mie iange mahseno unsek a mahsanih pweipwein lepin sil. Eri, kitail koaros pil pahn ehupene kapingkihong Kauno. Mehlel me sapwellime erepit, e wia kahula, a e usada. Kitail pahn marainki. Sapwellime kepwehpwe, e samwehmwehla, kitail en paikihda. Welian iso, mehlel Pohnpei. Kapingkihong MMCM doadoahk lain. Lepelepen kasam me MMCM sapwellimankihong minimin en Krais nan sampah. Pwe dakohdo, ketamen kesempwal ni atail ehukipene rongamwahu e lel nan kahndeik pwukat. Nin tapi, e kesempwal mahsen pwe e wia kau. A kadehdehpen kesempwal wet me nannantihpe ansou wet, kitail pil sewesewesehki pahpa ko, nohno ko me tieng me sawehwe ni ansou. Kauno pil pahn ketin mahkehng kitail. A kapingpen ansou wet sohte poakepen mehkot me kesempwal. Ni atail kin ehukipene kasamwo, kitail kin ketin ketikipene de patohsansal tangahkipene pwehki ni mwaren Kauno. Pil menseng rahnwet, nin duwen ohlo kasalehda lepelepen kaunopada ong mehn koaros. A ih kesempwalpen eripit Kauno me ketin kohdo. Pwe ma wapar de emen sie pil pahn sapwellimaniki kaunopada ieu me pahn pil koasoakoasoasang met, a kakete pweida me ekei tohn sai pahn sipsang sai ni atail pahn ketiket kohwei Rhodium. Dahme sansal kamehlelpe me pein ngehi patohwan kamehlele me en ketikihong kitail roson, kitail en kak ketin tapwendi wasahn koasoandi oh dokodok. Pil ehu patohwan kasapahl kaping lap kalahngan en MMCM, mwomwohdiso en Wapar, pwehki kasampen ketido rongamwahu aio oh lel menseng rahnwet. Ma sohte kepinsalehda de sipalla mie uh, uhdahn mwohnsapw oh se pahn ketin ket koaros. Pwehki nin duwen ei patohwan rongasang poahngok mahsen, sapwellimara ehuong de men ketin kesempwalki rongamwahu sohte lipilipil wasa, ira uhdahn pahn ket. A I soh mahsanih, nin duwen Kauno ketin wiakau wasa kan nan sapwellime ieias pwehki kitail, a dahme kitail pil pahn mwomwen kanaikin kitail wasa kan me sohte pahn soanamwahu kitail. Kalahngan en iso. Mahsen en kaweid o, I patohwanda pwe irail riei, a I pil kamehlele me pil pahn ong kitail koaros. Nan doadoahk pwukat, mengeder, mouri oh kahrepe. Me I kamehlele me kitail koaros wehwehki, ih me elehda mour, maing, mwekmwekid, mwowe, mwuri. Kaimwisekala pwehki mwein time, kakete mwein mwarakapw, kapwurehng tungoal sehd pwe pahn tikidahr sai. Sai en kak ket mwo pwe en pil kak patohwan pouse doadoahk me MMCM ketin sapwellimaniki aio oh lel menseng rahnwet. Kauno Koht en ketin sapwellimaniki ketiket en iso kitail koaros, pwe paisuwed a en kak mih sansal ni paiamwahu. Soansuwed a en pil soanamwahu. A ih met ni oaralap me I patohwan pahki ketidien iso oh tohn sai unsek me kitail dokehki MMCM mehlel mwomwohdiso. Kalahngan. Kalahngan en wasa, Chairman en Community.